Hnub no yog lub 10 hli ntuj vas thib 13 2024. Hnub no Pawg Ntseeg Hmoob Christian Church nyob hauv Eau Claire kuj ua ib qho kev nco xib hwb Lis Txiaj Ntsig kev hlub kev pab los ntawm xib hwb Ntxoov Tsab Hawj thiab niam xib hwb, nrog rau xib hwb Lis Pov thiab niam xib hwb txoj kev hlub kev pab. Okay, looks good. One, two, three. One more, one, two. One, two, three. One, two, three. Yeah. Yeah. Okay, so you go back up a minute, one bit. Okay. Go back up. Okay, perfect. Okay. Okay, ib, ob. Kuv lub no. Ib, ob, peb. Ib, ob, peb. Ok, kuv lub tas na. Okay, one, two, three. Ib, ob, peb. Ib, ob, peb. Okay. Yeah, but then pull it down more. Pull. I mean, yeah. There we go. Okay. No, niam hlob Vam Neeb xwb. Niam hlob Vam Neeb xwb. Nej ok lawm. Okay, ntswg no na. Ib, ob, peb. One more. Ib, ob, peb. Okay. Ib, ob, peb. One more. Ib, ob, peb. Okay, look good. Is your flash acting up today? Ib, ntswg no na. Ib, ob, peb. Ib, ob. Yeah. Okay, one more. One, two, three. Ib, ntswg no na. Ib, ob. Okay. Okay. One more, one, two, three. One, two, one, two, three. One, two, three. Okay, lub no. Tsev no lawv tab tom los thaij duab. Ces nej saib zoo na, ces cov ntseeg sawv daws kuj tseem tuaj zom zaws txog no ntawm no. Ces ib pliag peb tseem yuav muaj thaij duab ib hnub qhov no, dhau li ntawd peb tseem yuav muaj noj mov ntau na. Es muab qhia rau nej paub hais tias txhua txhua lub xyoo mas nws muaj lawv hu ua Pastor Appreciation nyob rau qhov no. Qhov no yog ib qho uas nyob thoob plaws lub teb chaws Amelikas no lawv kuj ua qhov kev nco txog cov xib fwb txhua txhua tus no. Thiaj li muab coj li ntawd los mus thaij rau nej sawv daws kom nej tau pom tau saib ua ib qho kev nco txog. No yog hauv Hmoob Christian Church nyob rau lub nroog Dej Ntshiab los yog lub nroog Eau Claire, Wisconsin, nyob teb chaws Amelikas. Muab thaij ua ib qho kev no khaws cia pub rau nej sawv daws na, kom nej pom. Ces tam sim no cov niam tsev mas tiag tiag lawv coob tshaj qhov no. Tam sim no ces peb tab tom los noj mov ne. Tod ces yog kuv tais zaub mov ne, qab kawg nkaus li os. Cov khoom noj cov no yog ov las na, tais no yog phij xam os. Ntxim qab tshaj plaws li na, nrog peb noj ib tsoom phooj ywg. Cov no ces Hais nyob zoo rau kuv cov phooj ywg sawv daws. Nim no kuv tus txiv tsev yog xib hwb Ntxoov Tsab xeem Hawj na. Ua tsaug rau pawg ntseeg Hmoob Christian Church los yog HCC uas peb pawg ntseeg tseem ua ib qho appreciation kev nco txog xib hwb li txiaj ntsig rau hnub no thiab ua pawg ntseeg tsaug ua txhua txhua tus los ua tej zaub mov noj ntawm no thiab. Ib co niam tsev ces thaij tsis tau nyob rau hauv no mas vim lawv tseem mus ua zaub ua mov nyob rau tom qab xawj khoom noj lawm thiaj li thaij tsis tau lawv. Es ua nej tsaug nawb mog txhua txhua txhais tes, los yog nej txhua txhua leej txhua tus nej tau ua tej zaub mov, los yog cov tsis tau ua es tuaj koom xwb los ua nej tsaug tshaj plaws li nawb. Thov peb tus Vajtswv tus muaj hwj chim foom koob hmoov pub rau nej kom nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg. Nej khwv khwv nej ua tau tej zaub mov ntau npaum li no thiab qab npaum li no los twb yog vim nej txhais tes thiab vim yog nej muaj txoj kev hlub ntawm Vajtswv, es nej khwv npaum li cas los nej thiaj li tsis khuv xim nej lub dag zog, es ua nej sawv daws tsaug ntau nawb. One, two, three. One, two, three. Tommy, can you scoot in a little bit? Yep. Oh, sorry. Okay, ready? One, two, three. Boys, come in the front. Go on your knees. Okay. One, two, three. Again, one, two, three. No peb cov ntseeg, peb tuaj thaij duab lawm. Peb kuj coob kawg nkaus thiab. Ob hnub no mas thiaj txawj no tiag, tshaj plaws no tiag tiag. Yog.